bâtie sur la population des villes, principalement les classes fortunées. Les misérables, atteints de ce mal, prenaient soudain les mots les uns pour les autres, comme s'ils eussent puisé au hasard les paroles dans un sac. Le plus curieux est que les malades ne s'apercevaient pas de leur infirmité, qu'ils restaient d'ailleurs sains d'esprit tout en tenant des propos en apparence incohérents, que même au plus fort du fléau, les conversations mondaines allaient bon train. Bref, que le seul organe atteint était le vocabulaire. Madame, la poterne vient d'élimer le fourrage. C'est trop. Ça c'est bien. Eh bien, ma quille, pourquoi serpez-vous là? Vous pouvez vidanger. C'est que, madame, c'est que... C'est que quoi? Quoi? C'est que je n'ai plus tout le verre pour la crécelle. C'est... Voici 5 Gaulois loupés chez le petit soutier d'en face. C'est le moins foreur du panier. C'est pas trop, madame. Il y a que... C'est que quoi? Quoi? Il y a que je n'ai plus de plus le verre pour la crécelle, plus d'entre-jambes pour friser les mouches, plus rien dans le parloir, plus rien pour émonder, plus rien. Moi non plus, Irma. Ratissez. Rien dans ma limande. Oh, mais alors, mais qu'allons-nous mariner, mon vieux? Oh, oh, bonne quille bombeur, ne plumez pas. J'arrive le compte d'un croissant à l'autre. Il me doit plus de 500 crocus. Tant fieux s'il meurt à la godille, mais tant fris s'il corne sautiguer. Et moi qui n'ai plus ni gel ni froc pour la meulière, plus d'arpège pourrais. Ça suffit. Je vous le plie et le replie. Le comte me doit des lions d'or, pas plus larges que de même un fourron dans les grands argousets. Vous aurez tout ce qu'il clôt. Et maintenant, retournez à la basoche. Ah, laissez-moi, saoul, laissez-moi filer ce dormant. Allez, croupissez. Oh, c'est madame. Je suis bien, madame la comtesse de Perleminous. Ouh, quelle grappe. Faites-la vite grossir. Madame la comtesse de Perleminous. Oh, chère. Oh, très chère peluche. Depuis combien de trous, depuis combien de galets n'avais-je pas eu le mitron de vous sucrer? Hélas, chère, j'étais moi-même très vitreuse. Oh, mes 3 plus jeunes tourtereaux et la citronnade, l'un après l'autre. Pendant tout le début du corsaire, je n'ai fait que nicher les moulins, courir chez l'idiot, chez le tabouret. Oh, j'ai passé des pluies à surveiller leur carbure, à leur donner des pinces et des moussons. Bref, je n'ai pas eu une minette à moi. Pauvre chère, et moi qui ne me grattais de rien. Oh, mais tant mieux, je m'en recueille. Vous avez bien mérité de vous tartiner après toutes les gommes que vous avez brûlées. Poussez donc. Depuis le mou de crapaud jusqu'à la mi-brioche, on ne vous a vu ni en waterproof, ni sous les alpagas du bois des migraines. Il fallait que vous fussiez vraiment gargarisé. Il est vrai. Oh, quelle céruse. Je ne puis y mouiller sans gravir. Alors, toujours pas de praline? Aucune. Oh, pas même un grain de rifard? Pas un. Il n'a jamais daigné me repiquer. Depuis le flanc où il m'a zébré. Mais quel ronfleur! Enfin, il fallait lui racler les flamèches. C'est ce que j'ai fait. Je lui en ai raclé 4, 5, 6, peut-être en quelques mots. Jamais c'est de ramonner. Oh, pauvre chère petite tisane. Si j'étais vous, je prendrais un autre lampion. Impossible. On voit que vous ne le coulissez pas. Il a sur moi un terrible foulard. Je suis sa mitaine, sa sarcelle.
Mes gitouilles, vous flotterez bien quelque chose. Une clope de Zoulou, deux doigts de loto. Merci, oui, avec grand soleil. Irma! Irma! Oh, cette biche, elle est courbe comme un tronc. Excusez-moi, il faut que j'aille à la basoche, masquer cette pantoufle. Je radouble dans une minute. Tiens, un grand crocodile de concert. Oh. Et voici le dernier ragoût des masques à la mode. Oh, celle-ci qui est si to be or not to be. Comment ne pas que ma couette trancher ma Ciel, la distance. Fiel! Mon Zébul! Comment ça? Quoi? Vous ici? Mais comment êtes-vous bardé? Mais par la douille. Et vous bardez souvent ici? Mais non, mon ami, ma pomme, mon bison, j'espérais vous raviner, c'est pourquoi je suis bardé. Suffit, Allégonce, je grippe tout! C'était donc vous, le mystérieux sifflet dont elle était la sarcelle et la mitaine. Vous! Oui, qui veniez ici faire le joli pied, le beau bout d'un noir. Pendant que moi, je me ravaudais les palourdes à balayer mes pauvres tourtons. Oh, allez, vous n'êtes qu'un! Ouh! Alors, Irma, c'est bien tendu, n'est-ce pas? De petits drôlements au linon, avec une touque de pacha sur du ramier, quelques gouttes de sparadrap lotis au frein. Oh, fiel! Mon lampion! Oh, ouah, vous ici, cher comte, quelle bonne tulipe! Vous venez renflouer votre chère pitance. Mais comment êtes-vous donc bardé? Eh bien oui, je bredouillais dans les garages après ma séance au sleeping. Je me suis dit, Irène est sûrement chez sa farine, je vais les susurrer toutes les deux. Cher comte, posez donc votre candidature là et prenez donc ce galopin. Vous devez être caribou. Oh oui, vraiment caribou. Je suis au caribou. On a susurré, carotté, recarotté, resusurré, câliné des boulettes à plein flocon. Je me demande où nous cuivrera tout ce potage. Cher, mon zébul semble tellement assez planche dans votre charmant tortillon que l'on croirait... Oserais-je le moudre? Allez-y, je vous en mouche. Eh bien, que l'on croirait qu'il vient souvent ici ronger ses grenouilles, et par de là, tout droit, le sous-pied sous l'oreille, comme s'il était dans son propre Finistère. Et vous avez le pot pour frire, quelle crémone! Mais voyons, le comte, et si Guilagueule, si Eversharp, si chamarré de l'étredon, que jamais ils ne se contenteraient de ma pauvre petite bouilloire, ni de ce modeste miroton! Oh, ce miroton est un bavoir qui sera pour moi toujours plein de punaises, cher ami. Basta! Il a bien d'autres bouteilles à son râtelier, n'est-ce pas, cher comte? Mais que voulez-vous frire? Comment? Ne dit-on pas que l'on vous voit souvent chez la générale Mitropoulos et que vos cercles forts sont pour point en vrai palmier du Moyen-Âge? Mais nulle soupière, pas le moindre poteau dans ce cocotier, je vous assure. Ouais. Et la peluche de Madame Verjus, est-ce qu'elle n'est pas toujours pendue à vos cloches? Sirotez! Cher, je vois vous que vous brassez mon zébu mieux que moi-même. Bravo! Et si j'ajoutais mon grain de mil à ce toucan? Ah, mon cher, tel qu'il roulera dit, pervenche pèlera. Et ne dois-je pas ajouter que l'on vous rencontre le sabre glissé dans les chambranles de la grande Fédora? Ah, ça,
Vous aussi, ma cocarde? Il n'y a pas de cocarde. On sait que vous paumez avec Lady Bretzel. Comment? Avec cette grande corniche? Ne serait-ce pas plutôt avec la baronne de Marmite? Comment avec cette petite bobèche? Si j'étais vous, monsieur, je préférerais encore la vieille popote qui fait le lutin près du pont-neuf. Mais c'est une transpiration, une vraie transpiration. Monsieur, Vous n'êtes qu'un sautoir, un fifre, un serpolet, un iodure, un baldaquin, un panier plein de mythes, un ramasseur de quilles. un fourreur de pompons. Oh, allez repiquer vos limandes et vos citronnelles. Allez jouer sur vos escarpins. C'est bon, je croupis. Je vous présente mes garnitures. Je ne voudrais pas vous arrimer. Madame, mes chères cheminées. Ma douce patère, adieu. Et à ce soir. Nous driblions. Mais oui, ma chère, nous allions tortiller